Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem ddulma s lbesbas, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d la cocotte, ceɛleɣ-as i lgaz armi teḥma, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, ciṭuḥ n wudi, ad tt-nexdem la sauce blanche. Ha-t-a teǧǧemt udi-nni ad yefsi, dagi ad s-ternumt aksum. Neɣ ma ur kent-iwjid ara, xemmemt-as kan akkenni lebṣel, ciṭ n lmeɛdnus, ciṭ n lḥemmeẓ. Xedmemt-as ciṭuḥ la viande hachée, ad nɛemmer lbesbas-nni s la viande hachée, mačči alamma s-txemmemt i la sauce aksum. Dagi zḍiɣ snat tbeṣlin. Rniɣ-as dagini yiwen akkenni n lqerfa, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Nniɣ-d ad nexdem la sauce blanche. Ad s-nernu ciṭuḥ n lmelḥ, ur ttḥawalut ara, la sauce blanche ur teḥmil ara aṭas n lmelḥ. Dagi nɛeddi ad neqlu kullec. Mi yeqla lebṣel-nni akked weksum-nni, ad s-nernu ciṭuḥ n lḥemmeẓ. Ad t-neǧǧ diɣenni ad yeqlu. Ad s-nernu ciṭuḥ n lmeɛdnus, akken tettwalim. Qlut-tt mliḥ mliḥ, i wakken ad d-teffeɣ la sauce-nneɣ bninet. Dagini ad ɛeddiɣ ad merqeɣ s waman yeḥman, toujours. Toujours merreq, akken i d-qqareɣ kul brid, toujours d aman yeḥman. Dagi ad ɛeddiɣ ad ɣelqeɣ la cocotte-inu, ad ǧǧeɣ aksum-nni akked lḥemmeẓ ad yeww. Ur ttḥawalut ara aṭas n waman, surtout ma tessewwemt akkagi la cocotte, akken teẓram ilaq ad s-txedmemt ciṭuḥ kan n waman. Dagini ṭṭfeɣ-d lbesbas-inu, akken i twalam gezmeɣ-t en deux. Ssirdet-tt mliḥ, yezmer ad yekcem rrmel gar iferrawen-agi-ines. Ssirdet-tt mliḥ. Dagi ad nɛeddi ad t-id-nexdem akkagini, ad t-id-nexdem axmuǧ akkenni i tlemmast, truḥut-as kan s leɛqel bac ad t-nɛemmer s la viande hachée. Atay yetteffeɣ-d d aẓidan, win iḥemmlen lbesbas ad t-id-ixdem akkagini ddulma. Atay nniɣ-d ruḥut-as s leɛqel, s leɛqel, xedmut-as-id akkagini un petit trou i tlemmast. Bien sûr, win akka i d-nekkes ur ten-tqir ara, tzemremt ad t-id-tesfuremt, ad txedmemt akkenni am petite salade, neɣ ad t-id-tessuṭimt akkenni deg zzit n tzemmurt neɣ ciṭuḥ n wudi. Ur ten-tqir ara, bien sûr. Tzemremt ad terremt la sauce daɣenni. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ la viande hachée-nni, s wacu ara nɛemmer lbesbas-nni-nneɣ. Xedmeɣ-as dagini la viande hachée, ciṭuḥ lmeɛdnus, ciṭuḥ lebṣel, lebṣel-nni yeẓḍan, tzemrem ad s-ternum ciṭuḥ ticcert, dagi ad s-nernu ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Tzemrem ad s-txedmem ciṭuḥ lkurkuma, ama i la sauce, ama i la farce-agi. Ciṭiṭuḥ n lqerfa. Akka i tettwalim, dagini ad s-nernu, nniɣ-d, ticcert. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-ay anda dagi ad s-rnuɣ tamellalt. Tamellalt ilaq ad tili d tamecṭuḥt. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Tzemrem ad s-ternum ciṭiṭuḥ daɣenni n rruz. Nekk ur s-xeddmeɣ ara rruz, ad t-id-xedmeɣ kan akkagini s la viande hachée-agini. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ kan n waman i wakken ad d-iffeɣ la viande hachée-nni ur tekkaw ara. Voilà, bac ad d-iffeɣ akkenni mačči d takiwant la viande hachée-agini mi ara teww. Dagi ad nɛeddi ad nɛemmer lbesbas-nneɣ akken i tettwalim. Voilà, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agini, partajut-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Un commentaire amelḥan akka am kunwi. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen ɣef les commentaires-nwen akked le partage-nwen. Semḥut-iyi ma ur wen-id-rriɣ ara i les commentaires, qqareɣ-d irkel akk les commentaires-nwen s lferḥ d ameqqran. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ha-t-ay dagini lliɣ-d la cocotte-nni-inu, ufiɣ aksum-nni akked lḥemmeẓ yewwa. Dagini ad serseɣ akkagi akken i tettwalim lbesbas-agi. Ha-t-ay ur s-rennuɣ ara aman, kan akkagi ad s-ɣelqeɣ. Ad t-ǧǧeɣ akken i waḥed 10 dqayeq. 10 dqayeq ad d-lliɣ la cocotte, waliwet-tt, ur yettɛeṭṭil ara i tiwwin. Ha-t-ay akka i twalam, ur s-rniɣ ara aman. Ha-t-ay dagini ad nɛeddi ad nexdem la viande hachée-nni i d-iqqimen akkenni, akkagi d les boulettes, ad t-nernu akkenni, ad t-nernu à la fin, ad s-nernu ciṭiṭuḥ n lmeɛdnus, ad serseɣ kan tadimt-nni la cocotte ur tt-ɣelqeɣ ara, ad tt-ǧǧeɣ akkenni daɣen i 5 minutes. Ha-t-ay anda i yewwa ddulma-nneɣ s lbesbas, teffeɣ-d d taẓidant. Ha-t-ay, ssarameɣ la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.